asamehe. Ambia Yesu asamehe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata watoto wafundishe toba huko juu tafadhali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walimu na wanafunzi wa Yesu Kristo, tubu kwa jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu asamehe. Hao watoto watufundishe toba. Hata Yesu alifundisha akiwa mdogo, ndiye akapata kuelewa. Yesu asamehe. Watoto wanatubu kwa sababu ya dhambi za wazazi. Watoto wanatubu ni kwa sababu ya hali walio ndani. Baba wanalia, wanasema baba yangu, ni kwa nini maisha yangu yamekuwa mazito? Wanatubu wakisema baba yangu, ni kwa nini hali yangu imekuwa nzito? Yesu nisamehe. Asamehe na wasubiri asamehe. Ambia Bwana, kwa nini nimekuwa mtu wa manunguniko? Kwa nini Baba nimekuwa mtu wa kuteta? Kwa nini Baba nimekuwa mtu wa kulalama? Kwa nini Baba nimekuwa mtu wa machukizo? Moyo wangu Baba umekasirishwa. Baba Yesu nisamehe Masia. Nimekuwa mtu wa kunung'unika chini ya anga. Mwana wa Adamu, sina amani ndani ya moyo wangu. Jehova Rafa, nimefungwa na minyororo za shetani. Yesu nisamehe, usamehe, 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 usamehe. Ambia Yesu usamehe, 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 usamehe. Kwa jina la Yesu. Ambia Baba, ninachagua vipawa. Jameni, wa baba na wasubiri, wa mama na wasubiri. Fungua roho yako. Watoto walio pale juu na wasubiri. Yesu, fungua, fungua, fungua. Funguka kwa imani ya Yesu Kristo. Funguka kwa imani ya Yesu Kristo. Roho ya giza, roho ya machafuko isikuandame. Roho ya shetani isije kakupata. Roho ya giza isije kasimama mbele zako. Ambia Yesu akusamehe, akusamehe, akusamehe. Ambia Yesu akusamehe, akusamehe, akusamehe. Baba Yesu Kristo akusaidie. Licho umepita katika hali ngumu ya maisha. Maisha yako imekuwa hatarini. Roho ya giza imefunga imani yako. Roho ya shetani imekuwa sumbua. Ulikuwa mzuri wa ibada, umerudi nyuma kila wakati. Ambia Yesu akusamehe. Ambia Yesu akusamehe. Funguka, funguka. Weka macho yako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu. Ambia Yesu akuondolee kila aina yote ya mawazo ya shetani. Ambia Yesu akuondolee. Jehova, ibilisi amekurudisha nyuma. Shetani anataka kuingiza jehanamu. Shetani anataka kuingiza mahali pabaya. Umerudi nyuma, mtoto wa Mungu. Ambia Yesu akusamehe. Ambia Yesu akusamehe. Ulianza safari ya imani, ukadhani unafanya safari nzuri. Yesu akusamehe, akusamehe. Sema mwenyewe mbele za Bwana. Ambia Bwana, nataka kutumika. Ambia Yesu, nataka kutumika. Ambia Donai, nataka kutumika. Jehova, nimekuwa mtu wa roho mbaya. Nimekuwa mtu wa roho nzito. Ya roho yangu imefifia Baba. Imani yangu inaenda ikikufa. Nilikuwa mtu ninapenda ibada, lakini Baba yangu nisaidie. Nirejesha imani ya ibada Baba. Ambia Yesu akurejesha imani ya ibada. Ambia Yesu akurejesha imani ya ibada. Ambia Yesu akusamehe. Enda, enda, enda. Bado. Tunaenda imani ya wanawa. Ndugu yangu tubu. Ndugu yangu tubu. Enda mbele za El Shaddai. Wachungaji, ningependa msaidie wa baba pale. Kuna wengine wadhaifu hawajui toba. Ninataka msaidie wa mama pale nyuma. Kuna wengine hawajui toba. Shetani amekaa juu ya vifua vyao. Shetani amefanya mioyo zao mizito. Shetani amefanya hawezi funguka. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu. Vala Nyasaye wa uvala Nyasaye. Vala Nyasaye ahubere simba basi. Vala Nyasaye ahubere simba basi. Hao nyenyami osama takatifu huo nyenye. Mwana wa Nyasaye bandu babira muzinje basintamano. Bandu babira muzinjira zishibi. Mwana wa Nyasaye bisamba hono koko. Yesu babere simba basi. Yesu babere simba basi. Mwami babere simba basi. Basaba imani Yesu basame. Baba babira macherizo babere simba basi. Babira mchesondi babere simba basi.
Babira mulio hosa babere simba base. Baba ili sombo damanu babere simba base. Yesu akosame. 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 Ambia Yesu, ambia Yesu mwana wa Daudi, ni wapi nilifungwa nikateswa? Ni wapi niliharibia imani Baba? Ni wapi nilisumbulia imani Yesu? Ni wapi mwana wa damu niliangukia? Jehova nisamehe, nisamehe, nisamehe. Yesu nisamehe, nisamehe, nisamehe. Yesu akusamehe, akusamehe, akusamehe. Ambia Yesu Baba nifungulie milango. Ambia Yesu Baba nifungulie njia. Ambia Yesu Baba nisaidie Masia. Ambia Yesu nisamehe Baba. Roho ya shetani ishindwe. Roho ya shetani ishindwe. Roho ya shetani ishindwe. Roho ya shetani ishindwe. Sema Bwana Yesu. Rudia, sema Bwana Yesu. Ni wapi niliangukia? Siku ya leo Baba, ninaomba msamaha. Nirejeshe kwa imani. Nimepotea muda mwingi. Baba yangu nisamehe. Nimegeuka mimi si Mkristo. Ninapigana na ulimwengu. Mwana wa damu, imani yangu isikufe. Imani yangu isipotee. Baba, mfungo wangu usipotee. Baba, ikipotea Baba nitateseka. Mwana wa Daudi, kama ni dhambi ambazo kiziko juu yangu, Yesu wa Nazareti, kiza limenifunika. Ninaota ndoto mbaya. Ninaota ndoto mbaya. Baba wa majeshi, nimenyang'anywa kipawa. Yesu ninaomba msamaha. Mahali nilipitia, mahali nilikanyaga, ikapoteza imani. Yesu nisamehe. Asamehe. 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 Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe. Bwana wa damu asamehe. Asamehe. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. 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 Watu wa kitambo, watu waliokufa kinyume cha imani, wamekuteka, wamekuchukua mamlaka yao. Asamehe. Yesu. Ambia Yesu. Asamehe. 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 Yesu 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 asamehe. Funguka. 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 Ambia Yesu. Ambia Yesu. Ambia Yesu. Ambia Yesu. Funguka. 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 Bandu batiba. Bandu bishebe. Bandu bamachero. Bandu botamano. Yesu mwana wa Nyasaye. Kubaorore. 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 Kubere simba basi. Bwana wa Nyasaye. Kubere simba basi. Ibe mugore wetu. Kubere simba basi. Bwana wa Nyasaye. Honya bana bo. Tekasa bana bo. Yesu mwana wa Nyasaye. Badrulize mbodama. Badrulize mushibe. Badrulize mitego. Baba ilizwa. Bwana wa Nyasaye. Kimoni libitina. Kimoni limajero. Yesu anje. Bohola baba. Bohola baba. Bohola baba. Bohola baba. Bohola bana bo. Bohola bana bo. Bohola bana bo. Bohola bana bo. Oh yes. Oh Nyasaye. Bohola bana bo. Badrulize mushibe. Badrulize majero. Badrulize mbodama. Badrulize mbodama. Badrulize baba. Bohola bana bo. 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 Nyasaye. Bohola. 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 Fungua. Fungua.
Fungua Rabi, fungua Masia, fungua Yesu, fungua watoto wako, fungua Yesu, fungua Masia, fungua Yesu. Hizwa. Jehova, winua imani Baba. Yesu, inua imani, Simba wa Yuda. Masia, Mungu wa Ibrahimu. Tupate wapi vipawa? Tupate wapi neema? Tupate wapi vipawa? Jehova, wewe ni Mungu. Jehova, wewe ni El Shaddai. Jehova, wewe ni Mungu. Jehova, wewe ni mfalme. Jehova, wewe ni Mungu. Jehova, unastahili. Baba, unastahili. Jehova, unastahili. Wewe ni baba yangu. Fungua watu walio pale nyuma. Sema Bwana Yesu. Sikiza sauti, sema Bwana Yesu. Tuna wakati niliona mauti, nilikuwa nikufe, ulikuja ukaniokoa. Baba Yesu, tuna watu wa ukoo walinilani, wakatupa majibu katika mwili wangu, wakatema shoka mbele ya njia zangu. Jehova, katika ndoto ninaona vifungo, nikilala ninaona giza, nikilala naona watu wananiwinda. Jehova, ninarudisha mishale kwa wenye mishale, ninarudisha kifo kwa wenye vifo, ninarudisha majeneza kwa wenye majeneza. Kwa jina la Yesu tunakurudishia. Wewe mganga, wewe mchawi, wewe mganga, wewe mchawi, tunakurudishia uchawi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, rudisha, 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 mrudishie, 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 warudishie, warudishie, warudishie. Shariba, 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 warudishie uganga wao, uganga wao, uganga wao, uchawi wao, laana yao, warudishie, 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 warudishie. Aya, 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 rudisha, rudisha. Magonjwa waliokupa warudishie, makaburi waliokupa warudishie, majeneza waliokupa warudishie. Haleluya. Yehova, tunarudisha, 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 tunarudisha mizigo zao, tunarudisha mapepo yao, tunarudisha maroho zao, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa damu ya Yesu. Rudisha baba, rudisha mama, rudisha dada, rudisha, warudishie. Wamekutesa, wamekutesa, wamekusumbua, wamekutesa. Tunaachilia, tunaachilia mizigo walizo kuvalisha, misalaba walizo kubebesha. Rudishia, warudishie, warudishie, warudishie kwa jina la Yesu, warudishie kwa damu ya Yesu. Hizwa, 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 hizwa. Tunawarudishia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Baba yangu, tenda mema. Tuko tayari kukuabudu, tuko tayari kusimama nawe.
Tuko tayari, utusaidie Baba Yesu. Tenda mwana wa Adamu. Tunatamani kutana na nguvu zako, tunatamani kutana na uwepo wako, tunatamani kutana na mamlaka yako Baba Yesu Kristo. Kila yoyote aliyechukua nguo yako akaenda kuitupa, akaenda kukuharibu, akaenda kukutesa, akaenda kuweka kwa piga ramri, akaenda kutupa kuzimuni, tunarotori Messiah kwa jina la Yesu Kristo. Nimesikia malaika akinipa kitabu wa Efeso mlango wa 2 mstari wa 11. Sikiza vile Baba ameniambia. Anasema, kwa hivyo kumbukeni kwamba ninyi ambao hapa awali mlikuwa watu wa mataifa kwa kuzaliwa na kuitwa, tuliwaambia, wasio tahiriwa na wale wanaojiita waliotahiriwa, yani tohara ifanyikayo katika mwili kwa mkono wa mwanadamu. Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo, mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Israeli, na mkiwa wageni katika yale maagizo ya ahadi, nanyi mkiwa hamuna tumaini wala Mungu duniani. Lakini sasa katika Yesu Kristo, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa na Mungu, sasa mnaletwa karibu na njia ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kweli neno hili limesema ukweli. Neno hili limesema ukweli. Kupitia hii toba tunaletwa karibu na Kristo, kwa maana tulifungwa tukiwa watu wa mataifa. Sema, Bwana Yesu, ninasimama kwako maishani mwangu. Tuna sauti ya nyanya, tuna sauti ya waganga, ikachanganyikana na majirani, ikachanganyikana na watu niliozaliwa nao, imenijengea ukuta. Ninaona ukuta mkubwa ukiwa mbele yangu. Sitapoteza imani, lakini siku ya leo nasimama. Rabi, unisaidie Bwana. Nataka kubomoa ukuta, utoke mbele za njia yangu, toke mbele ya ndoa yangu, toke mbele ya kazi yangu, toke mbele ya biashara yangu. Nataka kubomoa ukuta ulio mbele yangu, ambao ulijengwa na shetani, ulijengwa na majirani, kajengwa na waganga, kajengwa na watu wa ukoo, kajengwa na watu wasio nitaka. Leo inasimama kwa jina la Yesu. Ninatangaza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6, mara ya 7. Bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoa, bomoa kila ukuta, bomoa majirani, bomoa majirani, bomoa majirani, bomoa yote, bomoa sasa. Ambia jirani, ulionitesa ukuta wako ulipaka lami, ninabomoa kwa njia ya Roho, ninabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa kwa jina la Yesu, ninabomoa kwa imani ya Yesu, ninabomoa kwa jina la Yesu. Bomoa, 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 bomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuendelee. Ukuta wa majirani, ukuta wa majirani waliosimama kinyume chako, Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa Yesu, bomoa yote, bomoa yote, bomoa yote, bomoa yote, bomoa. Maliza, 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 maliza wa shetani, ukuta wa ibilisi, wa majirani, tunabomoa, tunabomoa. Yesu, Yesu, bomoa yote, bomoa yote, bomoa yote, bomoa yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukuta wa majirani,
waliokujengea. Jehova, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa yote kwa damu ya Yesu. Bomoa yote kwa jina la Yesu. Bomoa yote kwa damu ya Yesu. Ukuta wa wanadamu, Yesu inakuja kwa waganga. Ukuta wao waliokujengea, Yesu bomoa ukuta wa waganga. Ukuta wa waganga. Ukuta wa waganga. Ukuta wa waganga. Bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukuta wa waganga, ukuta wa mitishamba, ukuta wa wachawi, kata mama, kata leo kwa jina la Yesu. Yote bomoa, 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 bomoa. Hiswa, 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 hiswa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Tunakwambia imeandikwa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Tunakubomoa kwa maombi. Shetani tunakubomoa kwa maombi. Tunakubomoa kwa maombi. Shetani tunakubomoa kwa maombi. Kanyaga chini. Kanyaga. Kanyaga mguu wako. Kweli tunakubomoa. Shetani tunakubomoa. Ombi tunakubomoa. Kanyaga. Tunakwambia imeandikwa. Tunakwambia imeandikwa. Tunakwambia Shetani tunakwambia imeandikwa. Tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Shetani tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Shetani tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Shetani tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Tunakukemea. Shetani tunakukemea kwa maombi. Tunakukemea. Shetani tunakukemea kwa maombi. Tunakwambia imeandikwa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Tunakwambia imeandikwa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Tunakwambia imeandikwa. Shetani tunakwambia imeandikwa. Waganga tunawaambia imeandikwa. Waganga tunawaambia imeandikwa. Tunawaambia imeandikwa. Waganga tunawaambia imeandikwa. Tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Tunakukanyaga kwa maombi. Shetani tunakukanyaga kwa maombi. Tunakukanyaga. Wachilia. Shetani wachilia. Tunakukanyaga. Wachilia huyo mama. Wachilia huyo baba. Wachilia huyo mtoto. Shetani wachilia. Tunakwambia imeandikwa. Tumekuja kwako leo. Tumekuja leo. Tunakukanyaga. Shetani tunakukanyaga kwa maombi.
tunakukanyaga kwa maombi, shetani tunakukanyaga kwa maombi. Oh, tunakukanyaga Kwa maombi, shetani tunakukanyaga kwa maombi. Oh, tunakukemea Kwa jina la Yesu, shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Ele tunakukemea Kwa jina la Yesu, shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Oh, tunakukemea Kwa jina la Yesu, shetani tunakukemea kwa jina la Yesu. Shetani na mbinu zake riswa. Riswa. Shetani na mbinu zake riswa. Riswa. Ukuta aliyokujengea riswa. Riswa. Majeneza aliyotangulisha riswa. Riswa. Ibilisi na nguvu zake riswa. Riswa. Aliyetangulia kufunga wazazi wetu riswa. Riswa. Pepo ambalo linapima miti usiku na mchana riswa. Riswa. Pepo ambalo linasema mti umekomaa utapasuliwa mbao ya jeneza, tunafunga na kukataa kwa jina la Yesu. Riswa. Shetani na mbinu zake riswa. Pepo linalotembea kwa familia yenu, pepo ambalo linadai vitu kwa familia yenu, pepo wewe ibilisi wewe, tumepewa uwezo na Bwana Yesu wakosema toka, wakosema toka, wakosema toka. Toka kwa jina la Yesu. Funga macho yako, angalia ndugu yako aliye mgonjwa. Funga macho yako, angalia mtoto wako aliyelemawa. Funga macho yako, angalia vile mama yako anateseka. Funga macho yako, angalia kuka na nyanya vile wanaumia. Funga macho yako, angalia bosi wako vile anateseka. Akifa ni nani atakusimamia? Funga macho yako, angalia vile kampuni yenu inayumba yumba. Funga macho yako, angalia mume wako vile anateseka. Funga macho yako, angalia mke wako vile anateseka. Funga macho yako, weka imani yako kwa Yesu. Moyo gusosanga, moyo gusosanga mwami, moyo gusosanga, moyo gusosanga, moyo gusosanga mwami, moyo gusosanga Yesu, moyo gusosanga, moyo gusosanga, biri gusosanga mwami, mubiri gusosanga Yesu, biri gusosanga mwami, mubiri gusosanga. Mwana wa Adamu Yesu, mwana wa Adamu Yesu, mwana wa Adamu Yesu, ninaomba niokoe. Mwana wa Adamu Yesu, mwana wa Adamu Yesu, mwana wa Adamu Yesu, ninaomba niokoe. Biri gusosanga mwami, mubiri gusosanga mwami, mubiri gusosanga, biri gusosanga. Roho yapumzika sana, roho yapumzika kweli, roho yapumzika Baba, roho yapumzika, roho yapumzika kweli, roho yapumzika Baba, roho yapumzika kweli, roho yapumzika. Moyo gusosanga Baba, moyo gusosanga mwami, moyo gusosanga, moyo gusosanga,
Perego sosanga Yesu, perego sosanga mwami wange, perego sosanga, perego sosanga, perego sosanga baba, perego sosanga mwami, perego sosanga, perego sosanga. Oh Jehova, nakutafutia neema. Daulira ya nanga mwami, daulira ya nanga mwami, daulira ya nanga yazani yanginga, daulira ya nanga baba, daulira ya nanga mwami, daulira ya nanga baba, yazani yanginga, daulira moyo kwe baba, daulira moyo kwe baba, daulira moyo kwe mwami, yazani yanginga, perego sosanga baba wange, perego sosanga mwami, perego sosanga, perego sosanga, daulira moyo kwe baba, daulira moyo kwe mwami, daulira moyo kwe yazani yanginga, oh daulira moyo kwe Yesu, daulira moyo kwe mwami, daulira moyo kwe Yesu, yazani yanginga, imani yapumzika sasa, imani yapumzika sasa, imani yapumzika, imani yapumzika, imani yapumzika sasa, imani yapumzika sasa, imani yapumzika sasa, imani yapumzika. Yesu ni wangu baba, nikuja na kunishike Bwana kwa mkono wa neema yangu, baada ya pumzika, mani ya pumzika sasa, mani ya pumzika Yesu, mani ya pumzika, haleluya, imani ya pumzika. Shetani na mbinu zake riswa, tunakataa. Jehova Yesu wa Nazareti, Jumapili iliyoisha ndio maono Mungu ananishuhudia. Niliwaambia kutakuwa mshangao. Baba akaniambia yule niliyowaambia kile kifo kilichotokea kwa mtu jana kwa ndege kilikuwa chake, na kweli mungeshangaa, lakini kwa mkono wa Yesu, kwa mkono wa Yesu tu aliponyokea kidogo kwa maombi haya, na nawaambia nikiwa hapa, Jehova, kuna watu wamekufa na ndege wamechomeka kabisa, mpaka mbunga amekufa ameisha. Nakumbuka Jumapili babaki ninenea habari kubwa, nikasema mnaenda kushangaa. Nataka tukatae wazazi wetu waliogonjeka miguu, wazazi wetu waliogonjeka miguu, wazazi wetu ambao hawatembei, wengine wamelala kwa vitanda wamepooza, wamepigwa na ugonjwa wa stroke. Tunakemea kwa jina la Hiswa. Nakuuliza ukiwa hapa, ukitembea inafika mahali unasikia mguu yako inaganda, mkono inaganda, ni kama unataka kuanguka. Ukiongea ulimi unakwama kidogo kama una stamara.
Unasikia mkono wako kidogo ni kama huwezi guza kitu. Unasikia kidogo ni kama upande moja unalemewa. Alafu magonjwa ya kichwa side moja. Hiyo ni dalili ya stroke, tunaikemea. Kama utakemea, shauri yako. Kemea leo, kiwa pale yule kwa Samantaya. Ambia Baba watu waliokufa na stroke. Ambia Baba watu waliogonjeka. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Akusaidie. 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 Enda, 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 enda. Enda, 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 enda. Kwa jina la Yesu. Baba yangu, watu waliokufa wakiwa na stroke wameinuka, wanasema watakufa peke yao ili wakufe na wengine wapooze. Tunakata hilo pepo. Tunakata pepo la stroke. Jehova, tuondole dalili ya radi. Dalili ya radi. Yesu, nani atakubeba? Nani atakushika mkono? Na watu wote walikukataa, utatesekaje? Ambia Yesu. Ambia Yesu. Ambia Yesu. Piswa, piswa. Hatari zenye tuko ndani. Nani atakushika mkono? Na hata ndugu zako walikukataa. Marafiki wamekukataa. Mmekataliwa nyinyi wenyewe. Ukiwa na stroke ambayo dalili inakuja, nani atakushika mkono? Utakuwa unateseka na nani? Tunasema kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Baba Yesu, hatujamwimbia Yesu. Tunakataa hiyo spirit. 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 Tunakataa. Ambia Baba, niondole, niondole, niondole. Niondole Baba, niondole, niondole. Ambia Yesu, niondole Baba, niondole. Mami ya Sara mai wange aliyero chendo mshadise. Mami ya Sara nalira aliyero chendo mshadise. Mami ya Sara mai wange aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara baba nalira aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara mai wange aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara nalira aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara mai wange aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara baba nalira aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara mai wange aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara baba nalira aliyero kendo mshadise. Chibale boyoda shatechera achene boyota nikadika ande boyota nivalira atamenyo mwami wabayuda. Mami ya Sara mai wange aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara nalira aliyero kendo mshadise. Mami ya Sara mai wange. Bishop, nisaidia tuinue imani, tukatae
pepo na stroke kwa jina la Yesu. Mwambia Roho Mtakatifu akuondolee siku ya leo. Tunaenda kukemea anga yote ya stroke. Anga yoyote ya cheneza inasimama mbele yako. Anga yoyote inakuja inainuka juu ya maisha yenu. Hiyo ni anga mbaya inainuka kwa ajili ya watoto wa Mungu. Angalia, tunasimama kukemea hiyo anga. Nataka unisaidie tukemee hiyo anga. Anga mbaya ya macheneza inainuka. Anga ya stroke inainuka kwa ajili ya wazazi wenu. Anga ya cheneza inainuka kwa ajili ya watoto wenu. Hiyo ni anga mbaya. Tunaenda sasa, tunaingia. Tunataka tuingie kwa anga ya cheneza. Tunaenda tunaibomoa hizo macheneza. Cheneza yoyote inakutwa na Lucifer. Hiyo ni anga mbaya ya shetani. Tunaenda tunaibomoa sasa. Tunaenda tunaibomoa sasa. Tunaibomoa hiyo anga. Anga ya kila aina. Anga ya macheneza. Hiyo ni anga mbaya inainuka. Anga mbaya inainuka kwenu. Anga inainuka kwa ajili ya watoto wenu. Anga inainuka kwa ajili ya wazazi wenu. Anga inainuka kwa ajili ya mwili zenu. Anga inainuka kwa ajili ya familia zenu. Anga inainuka kwa ajili ya watoto wenu. Tunaibomoa sasa. Tunaibomoa sasa. Tunaibomoa sasa. Umwambie Jehova kuondole. Naona inaondolewa. Naona malaika wanashuka. Wanakuja kufanya operation. Tuingie kwa anga zenu sasa. Ingia kwa anga ya wazazi wenu. Malaika wameshuka. Wanaenda kuondoa. Malaika wameshuka. Wanaenda kwa boma zenu. Ingia kwa boma zenu. Ingia kwa boma zenu. Bomoa cheneza sasa. Bomoa anga ya stroke. Bomoa anga ya cheneza. Anga ya maugonjwa. Anga ya kila aina. Bomoa sasa kwa boma zenu. Bomoa sasa. Inabomolewa. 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 Inaondolewa. Ondoa. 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 Ondoa.